ร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดยสวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับนี่คือรายการ APEC Exclusive ครับผมวารินทร์ สัจเดลรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับรายการนี้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจซึ่งเป็นสมาชิกของ APEC ซึ่งปีนี้ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ2เขตเศรษฐกิจจาก2ภูมิภาคครับเปรูชื่อเปรูมาจากคำว่าบิรูซึ่งเป็นชื่อของผู้ปกครองท้องถิ่นบริเวณอ่าวซานมิเกลในปานามาซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดใต้สุดที่ชาวยุโรปรู้จักเมื่อครั้งนักสำรวจชาวสเปนมาถึงในปีพ.ศ. 2065 ประเทศเปรูเป็นที่ตั้งของอารยธรรมการาซึ่งเป็นอารยธรรมเก่าแก่อารยธรรมหนึ่งของโลกและอาณาจักรอินคาจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาก่อนยุคโคลัมบัสต่อมาภูมิภาคนี้ตกเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิสเปนและได้รับเอกราชในปีพ.ศ. 2364 ปัจจุบันเปรูมีชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐเปรูเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเปรูถือเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจมากที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาคอเมริกาใต้รวมถึงมีอัตราการเติบโตทางอุตสาหกรรมที่เร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเปรูเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านเศรษฐกิจเนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์เขตภูเขาอุดมไปด้วยทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญหลายชนิดจึงเป็นผู้ผลิตแร่ธาตุรายใหญ่ของโลกเช่นทองแดงตะกั่วเงินสังกะสีดิบุกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติส่วนทางชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกมีสภาพเอื้ออำนวยต่อการประมงผลิตภัณฑ์การเกษตรที่สำคัญได้แก่มันฝรั่งข้าวโพดผลไม้ต้นโคคาและการปศุสัตว์กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศจึงได้แก่การขุดเจาะการทำเหมืองเกษตรกรรมและการประมงพร้อมกับกิจกรรมภาคเศรษฐกิจส่วนอื่นๆที่กำลังเติบโตเช่นโทรคมนาคมและเทคโนโลยีชีวภาพเปรูมีประชากรประมาณ28ล้านคนจัดเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่4ของทวีปอเมริกาใต้เปรูถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงโดยมีประชากรจากหลากหลายภูมิภาคเช่นอินเดียนอเมริกันยุโรปแอฟริการวมถึงเอเชียภาษาหลักที่ใช้ในการสื่อสารโดยทั่วไปและภาษาราชการคือภาษาสเปนแต่ก็ยังมีภาษาท้องถิ่นอีกมากมายตามแถบชนบทของประเทศวัฒนธรรมเปรูมีรากฐานอยู่บนวัฒนธรรมพื้นเมืองและวัฒนธรรมสเปนทรัพยากรการท่องเที่ยวของเปรูก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันเช่นมาชูปิกชูเมืองกุสโกและป่าดิบชื้นบริเวณแม่น้ำแอมะซอนซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากเกาหลีใต้คาบสมุทรเกาหลีเคยอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิญี่ปุ่นตั้งแต่ปีค.ศ. 1910 ถึง 1945 ตามสนธิสัญญาการรวมญี่ปุ่นเกาหลีและภายหลังการยอมจำนนของญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่2ในปี 1945 ดินแดนของเกาหลีใต้ถูกแบ่งแยกในปีค.ศ. 1948 หลังจากความล้มเหลวในการเจรจาเพื่อรวมประเทศดินแดนทางใต้ได้รับการตั้งชื่อในภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการว่า The Republic of Korea ซึ่งหมายถึงสาธารณรัฐเกาหลีเกาหลีใต้มีประชากรประมาณ51ล้านคนและกว่าครึ่งหนึ่งอาศัยอยู่ในเขตเมืองหลวงคือกรุงโซลและปริมณฑลซึ่งถือเป็นมหานครที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ5ของโลกเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจหลักในกลุ่ม20หรือ G20 เป็นประเทศพัฒนาแล้วที่มีเศรษฐกิจที่มีรายได้สูงการลงทุนด้านการศึกษาได้นำประเทศจากอัตราการไม่รู้หนังสือในอดีตไปสู่มหาอำนาจทางเทคโนโลยีระดับนานาชาติเศรษฐกิจของประเทศได้ประโยชน์จากแรงงานที่มีทักษะสูงและเป็นหนึ่งในประเทศที่ประชาชนมีการศึกษามากที่สุดในโลกเศรษฐกิจของเกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1960 ถึงปลายทศวรรษ 1990 และยังคงเป็นหนึ่งในประเทศพัฒนาแล้วที่เติบโตเร็วที่สุดในทศวรรษ 2000 ร่วมกับฮ่องกงสิงคโปร์และไต้หวัน
ปัจจุบันเกาหลีใต้ถือเป็นประเทศพัฒนาแล้วที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่ 12 ของโลกและเป็นประเทศที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เร็วที่สุดชาติหนึ่งของโลกรวมทั้งมีโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนที่มีคุณภาพสูงจากการมีรถไฟความเร็วสูงที่ได้รับการยอมรับระดับโลกเกาหลีใต้ถือเป็นหนึ่งในสังคมที่มีผู้อยู่อาศัยซึ่งเป็นเชื้อชาติเดียวกันมากที่สุดในโลกโดยที่ชาวเกาหลีมีสัดส่วน96%ของประชากรทั้งหมดอาหารเกาหลีจะมีลักษณะเป็นหยินหยางหลักคิดแบบหยินหยางตามการแพทย์แผนจีนนั้นทุกสรรพสิ่งในโลกนี้จะประกอบไปด้วย2ด้านซึ่งด้านทั้งสองจะอยู่ตรงข้ามกันแต่ต่างฝ่ายต่างต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันเพื่อช่วยรักษาสมดุลให้กับร่างกายเทควันโดเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีต้นกำเนิดในเกาหลีในทศวรรษ 1950 และ 1960 และได้กลายเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงโดยกลายเป็นกีฬาโอลิมปิกอย่างเป็นทางการในปี 2000 การท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ได้รับแรงผลักดันจากหลายปัจจัยรวมถึงความโดดเด่นของวัฒนธรรมป๊อปเกาหลีหรือ K-POP เช่นเพลงป๊อปของเกาหลีใต้และละครโทรทัศน์ซึ่งได้รับความนิยมไปทั่วเอเชียตะวันออกรวมถึงฮอลลีวูดเมื่อไม่กี่ปีมานี้สถาบันวิจัยฮุนไดรายงานว่ากระแสเกาหลีส่งผลกระทบโดยตรงในการส่งเสริมการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศกลับเข้ามาในประเทศผ่านความต้องการสินค้าและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในบรรดาประเทศเอเชียตะวันออกชาวจีนเป็นชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและทำการลงทุนในเกาหลีมากที่สุดตอนรับกลับเข้าสู่รายการ APEC Exclusive ครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจหนึ่งซึ่งให้ความสำคัญกับ APEC มากนะครับเคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วถึง2ครั้งในปีคศ 2008 และ 2016 และกำลังจะเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งในปีคศ 2024 ครับเขตเศรษฐกิจเปรูครับ APEC is a very relevant regional economic forum for Peru. And to prove that, Peru is going to host for the third time the chairmanship of APEC in 2024. The chairmanship of APEC is going to give Peru the opportunity to lead the regional efforts in issues of common interest. The membership of APEC is also considered for Peru a milestone in our foreign policy because it has consolidated our position in the Asia-Pacific region, which, as you know, is currently the most dynamic, innovative, and fastest-growing region in the world. Also, APEC provides the opportunity to strengthen institutional ties. It allows our leaders, our ministers, our regulators meet together on equal basis in the different meetings that the APEC organizes. APEC ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับสำหรับเปรูเพราะเป็นการวางรากฐานทางเศรษฐกิจที่นำไปสู่การเปิดเขตการค้าเสรีกับสมาชิกหลายประเทศเลยครับ APEC is a very fruitful platform to launch FTAs, for instance. You know, Peru has FTAs with 10 of the economies, members of APEC. Our most important economic partners are members of APEC, China and the US. And specifically in the case of Thailand and Peru, that was what was achieved. You know, it helped in the negotiations. APEC has also proven to be a very decisive platform to encourage economic growth. And in the case of Peru, to allow us to better connect with bigger markets. I like very much the structure of APEC because it's called the triple helix. You get together the government, businessmen, and the academia working. And I think that's a fantastic approach and a very effective one. APEC also provides technical and economic cooperation to its members. And for instance, in the case of Peru, between 2016 and 2020, Peru got the economic and technical support of APEC in 28 projects in areas that are, you know, so important for Peru's development. It's been really a fantastic tool for Peruvian officers to streamline better government policies that benefit, of course, the improvement of living conditions of our people. เขตเศรษฐกิจเปรูกำลังจะเป็นเจ้าภาพ APEC ในปีคศ 2024 ต่อจากสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเราอาจจะได้เห็น APEC Citizen เกิดขึ้นจากการประชุมในครั้งนั้นก็ได้ครับ
We became members in 1998, and since then we've worked really hard to contribute to the spirit of economic integration, to sustainability, to achieving this inclusive growth that the region and our economies need. Peru has hosted 2 APEC summits already in 2008 and 2016. And during those processes, we have been able to receive very significant amount of investment from companies of the member economies. What we are planning to do during our chairmanship in 2024, we want to focus on a social agenda, on issues of social nature and the empowerment of vulnerable sectors of society, because we believe that will really help foster post-pandemic economic recovery. We are working on an initiative that is called APEC Citizen. We want to invite peoples of all sorts of walks to involve themselves in APEC. Young people, for instance, young entrepreneurs, businesses, academia, because we think it's very important to listen to their voices and what they have to say and the recommendations that they can make. Peru is a thriving economy who is firmly committed to achieving inclusive prosperity for all its population, specifically for the most vulnerable sectors of society, by promoting free and open trade and investment opportunities, because of course in the end what we really want is to achieve concrete and better results that will benefit the standard of living of our people. Thailand and Peru are 2 emerging economies that have still so much space to grow and to deepen their relationship. APEC has proven to be a very successful space that has helped us achieve more agreements. I want first to congratulate Thailand for its fantastic and excellent organization of this 2022 chairmanship of APEC. I also want to express our deep gratitude for the warm hospitality that all delegates have received in all the meetings that have already been organized. We have witnessed directly all the effort, all the dedication, the work that has been put by Thailand and all the different teams that are now helping in this chairmanship. I would also like to reiterate, to renew from the point of view of Peru, our commitment to contribute to a very successful Thailand summit in November this year. We hope our leaders will have the chance to have a very fruitful dialogue and that we could keep working in issues that are of interest to all our people. So thank you very much for this chance. สำหรับช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจเกาหลีในฐานะสมาชิกของ APEC ครับเขตเศรษฐกิจนี้กำลังจะเป็นเจ้าภาพครั้งที่ 25 ต่อจากสหรัฐอเมริกาและเปรูครับ The APEC is basically some economic structures in a sense, to debate and discuss and to put together certain wisdoms to address all those challenges, particularly economic challenges. But to Korea, that it is also some strategic implication. As you know, that among these 21 countries, all those important countries are being included. United States, China, Russia, Japan, and ASEAN member countries and others. So that is why this APEC is not only economic senses, but also some geopolitical senses to Korea in my view. So that is why that we try to be good middle power diplomacy in this kind of fora, in this kind of regional structures. At the same time, Korea can be regarded as a country of that a little bit sophisticated economy in a sense, in terms of IT, in terms of the IT infrastructures, or like setting up some norms of the digital economy and so on. That areas could be one area that Korea can provide its unique experience on it, because we already accomplished in a sense that our own outcomes in that field. APEC more or less provided a certain momentum for promoting freer and a more open trading system for the past several years since it started its formation in 1989.
So that having said that, the APEC summit of the 2022, which will be hosted by Thailand, will be a very important occasion, not only for Korea, but also for all those member states, member economies of 21. Korea and Thailand is original member of APEC, which started in 1989. Thailand is also trading countries. Likewise, Korea is very much trading countries. More than 80% of GDP can be produced from that trade around the world. What does that mean? That Korea and Thailand is the beneficiaries of this free and multilateral trading system, not only in Asia, but also in the world. So that means that within the framework of that APEC, that there will be many things that we can do together. For example, this year, Thailand presented the theme of that APEC as what is open, connect, and then balance, as well as they try to put their own taste, which is called like BCG model, which exactly Korea has shared. And BCG means that biotechnology and then circular and then green economy. Even though we do not have such kind of official kind of that name for our economy, but unofficially, that we call it like ABCDE. ABCD means that approach to bio, climate change, and the digital economy and energy sufficiency. So that is more or less kind of that the overlap of those two countries' approach to the prosperous kind of the community in Indo-Pacific. We already have been cooperating with Thai government through that all those THOMS meeting and then ministerial meeting, as well as that at the beginning of this year, actually, I had chance to talk to that NSC, so that we can provide certain experience and our techniques in terms of the cyber security, because this issue is also one very important issue to secure the successful summit this November. So that definitely there are many areas that Korea and Thailand can cooperate with each other. Now, according to the recent survey by that Mahidol University, we did not sponsor that survey at all. Later, we just saw it from the Thai news media that Korea was ranked #1 in terms of the cultural influence in Thailand. Like global soft power, United States ranked #1, followed by China and South Korea. But in terms of cultural power in Thailand, Korea was ranked #1, amazingly. It's difficult for us to compete with the United States or China in terms of economic power or military power, but this survey can tell us that Korea could compete with even those stronger powers with our soft power. And then we are really, ready to work with the Thai people. Recently, we launched Webtoon, which the cartoon that we can see on your cell phone, with the help of the Thai artist. This is a story about like a love story actually behind Thai soldiers who participated in the Korean War, and then the Korean lady, at that time living in South Korea under the war situation. The cartoon will describe that how Korea and Thailand is close to each other. This is also another example that how Korea and Thailand can cooperate with each other in the field of the soft power. นอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับเขตเศรษฐกิจไทยและเกาหลีใต้นั้นยังมีโอกาสและมีศักยภาพในการที่จะร่วมมือกันในอีกหลายด้านเลยทีเดียวครับ In terms of that, its shipbuilding capacity, Korea is #1. Korea's EV production is ranked #3 or #4 in the world. If you travel to Korea, you can be connected anywhere to the internet, even underground subways. So that means that in terms of connectivity, the internet infrastructure is almost 99%. So that is also, the one of #1 categories for Korea. So that I think, that infrastructures, that people's ability to compete with the globe will be, very strong foundation for its economic potential. 3 E's can explain that Korea's success. One is economic success. The other one is that education success. Actually, education is behind all this development in a sense. The third one is entertainment success. After almost 3 years of the pandemic, it is first time for all those leaders in 21 economies gathered in person, so that they are going to discuss about very important 2 topics. One is that how to recover from the pandemic as early as possible,
And the other important topic will be that how we can accomplish this sustainable development. The meeting itself is very much important. We have faced many daunting challenges, not only from this pandemic, some geostrategic actually challenges coming from all around the world actually. So this is very timely, relevant meeting for all the members of the APEC economies. Korea will host the APEC summit in 2025. So that we would like to be ready and we would like to carry on the successful outcome to be expected from this November summit that we can carry on that torch to our own summit in 2025. ทั้ง2เขตเศรษฐกิจที่วันนี้เราได้ทำความรู้จักกันในรายการนั้นเป็นคู่ค้าที่สำคัญของประเทศไทยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ APEC Exclusive กับผมวารินทร์ สัจเดลพบกับรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย